quellu chì ci hè à fà. Induve andà? Ci hè da andà appena più luntanu, ci hè appena di sole, perchè quì ci hè l'umbria, eh. Quì ci hè. Ma si stà bè, pigliemu u frescu per l'istate, ùn hè micca vera, eh? Allora, si passa bè, ci hè u mondu. Iè, iè, un pocu, cumencia à ghjugnu. Eh, ma allora và bè. À caccia ùn ci andeti micca, nò? Nò. Micca andati à caccia, nò? Nò, nò, un pocu di pane, pà manghjà, pà manghjà, pà manghjà. Bon, allora, bona ghjurnata, allora. Allez. Marcatu di Tavera, eccu a ghjesgia Santa Maria. A ghjesgia di Tavera. Hè Santa Maria, patrona di Tavera. Ghjacumu, à Ghjacumu chì s'occupa di u Foyer rural di Tavera. Foyer rural di Tavera. Face campà u so paese. Bravi sti ghjovani cusì chì mantenenu e tradizioni pà fà campà i so paesi. Ditemi appena, eti vistu à Babbu Natale? Ùn eti micca vistu à Babbu Natale? Nò. Perchè s'è mi cuddate vo divurzà Babbu Natale, perchè mi... Mi voli lascià. Hè a smagrita dipoi u tempu ch'ellu hà lasciatu Babbu Natale. Iè, ma sapia chì Pasqualò cuddava in Tavera, quant'à mè Babbu Natale hè un bucugnà. Ah, quant'à mè hè cuddatu in bucugnà. Ma via, hè curnuta, và, eh. Hè curnuta, và, eh, sicuru chì, ma chì t'hà fattu? Incù quale t'hà fattu curnutu? Ah, s'è tù sapissi. S'hè addunaghju Babbu Natale. S'hè addunaghju, s'hè pigliatu una ghjovana. Eh, ma videte, tù dinò, s'è tù faci appena di sforzu. Videte cum'è tù sì, oh. Nò, ma cumu tù voli fà? Veni à vede ciò chì tù ci hè quì. Sì, tè, ci hè 50, è fuma, eh, fuma. Eh bè, porta i to corna, vai, andemu à vede i cummercianti. Allez, veni, Ghjacumu, allez. A curnuta di Mamma Natale, tè.